Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita, penumbuh Ejensi Pemansang Penuh Wilayah Semarahan IRSDA endang entara atur baru Perintah Sarawak dikena nyungkak pemansang ba bagi menua Semarahan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Perintah Sarawak udah ngagihka belanja sepenyampau 1.5 bilion ringgit ngagai IRSDA dikena ngemansangka sitak nya. Sebab ya waktu saya meresmikan Masjid Perbandaran Samarahan ulang tahun, Samarahan dah bagus ke ya. Udah ada universiti dah ya, tapi saya fikir sik cukup. Dan perancangannya hendaklah secara holistik, maka saya tubuhlah IRSDA ini. Dan peruntukan khas diberi 1.5 bilion kini-kini saya beri. Dan dengan adanya pembangunan peruntukan Kedah tu, kita senang merancang. Rancang, terus laksanakan. Sik nunggu-nunggu. Munya habis, tambah lagi. Yang ada munyinya maya berjadika IRSDA ba Hotel Raya Kuching hari 5. Nangkan kenya Premier Sarawak madah bagi menua Semarahan, bisi penaunya di palan ngasil ke pemakai ba negeri tu. Nya alai koya pengawak bertanam bertupi moden dekat dikena, lalu Perintah Sarawak dekat menyediakan infrastruktur bertanam bertupi ba bagi menua Semarahan. Kawasan tu kalau kita dah buat benteng ya, dan kita dapat ngurus aliran airnya, air masin sik masuk, tanah situ adalah alluvial soil. Tanah yang kata orang boleh untuk tanaman pertanian. Jadi kita mulalah nanamkan pertanian makanan secara moden di situ. Kita ada Unimas. Kita ada UiTM. Semua kawasan tu bah. Saya minta Profesor Datuk Kadim bantu. Sama ada polahkan lab di situ. Dan ambil orang pertanian sebagai sebahagian daripada penuntut Unimas. Mula praktikal. Dan menggunakan cara-cara moden. Ku tandu penyanding penemu IRSDA nya mega tu dekat mantuk Sarawak nambah ke hasil pemakai ngau jadi negeri pengeksport pemakai. Masalah kita di Sarawak tu Malaysia dah pasal kita ngarah Sarawak aja lah. Kita adalah mengimport makanan dari luar. Apabila kita import barang dari luar, ringgit kita lemah, harganya meningkat. Apabila harganya meningkat, terpaksalah kita beli barang makan kita dengan harga tinggi. Walhal negeri kita ada tanah. Kita boleh mengeluarkan makanan ke diri. Jadi kita sik bergantung dengan import. Kini tu adalah net importer. Jadi saya fikir, apa hal jadi kedak tu? Negeri ada tanah, negeri ada tenaga yang boleh belajar daripada para pakar. Sepatutnya food production kita tinggi. And we should be the exporter rather than importer of food. Berbak punya Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang, Kementerian Chairman IRSDA Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, urun 608 projek udah dikemendar ke dengan agensinya nakak suku kedua tahun tu. Setakat suku kedua tahun 2020, dua. Sehingga habis suku pertama lah, ha? Saya difahamkan sudah terdapat sejumlah 608 projek di bawah IRSDA, di mana 201 projek telah siap dilaksanakan. 86 projek masih lagi dalam pelaksanaan dan 200 projek masih lagi dalam perancangan. Manakala 121 projek yang lain akan bermula pada suku ketiga tahun ini dan juga dalam suku pertama tahun 2023. Berita udah tu, Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan udah ngabas upis dagang ngau dagang temuai Sarawak status di Singapura kena hari 4. Ba penemuai pengelama 2 jam nya, iya bisi ngabas galeri Statos ditangkan enggau pengawa mendingka talimat ari pegawai Statos. Opis nya mega ulih nyadi palan sangkai endur pemeranak puku sereta pedagang ba Singapura ngelala lebih silik pasal Sarawak. Bela datai penyanding penemu Opis Menteri Dagang Antarabangsa Industri enggau Pemeranak Puku, Mintred, Datuk Narodin Majais, Pemangku Sekretari Mendam Mintred Zulkarnain Masron enggau Pegawai Khas Mintred Datu Liau Soon Eng. Nampung isi berita, Opis Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, MEITD, bisi ngabas 3 buah sekula iya nya 2 ba Serian SK Lebuh Remun enggau SK Daha, sebuah ba Seri Aman SK Aping ari 4. Pejalai sida diuluka Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn sereta disempulang bala pegawai MEITD laban deka ngelala bagi penanggul ke ditapi sekolah nya. Saya pergi melawat ke beberapa sekolah daif yang dan juga yang kurang lebih dalam keadaan yang kita tidak begitu sempurna, yang di bahagian Serian dan juga di bahagian Seri Aman. Kebanyakan di sebelah sini iaitu di kawasan daerah Serian sendiri, Kebede dan juga di Balai Ringin. Jadi untuk sekolah daif yang pertama yang saya lihat di SK Lebuh Remun, walaupun dia agak lambat sedikit oleh kerana keadaan pandemik COVID-19 dulu, tapi saya disyorkan bahawa ia akan siap pada penghujung bulan Ogos nanti. Maya ditanya pasal status centralized school, yang ada anak tu beda ulih dipejalai laban mayu apa indai ndak setuju. Ko ia penemuainya megak laban dekat matau status projek ba SK Aping ke nyadi sebengkah hari sekolah repuak ba sitanya. Ia melibatkan penyambungan elektrik kepada bangunan sekolah dan juga semua kemudahan yang ada di sekolah. Nakato projek kebenuan dipejalaika ianya nyedia ke bekal air bersih ngau nyambung bekal karan ngagai sekolahnya. SK Aping dekat dipindah ngagai palan baru laban sekolahnya dia tu bak tisi jalai serta kena teresa projek Jalai Raya Pan Borneo. Dato' Roland megah ngasuh sekolahnya disikap ngau perengka guna kecukup baka buding, palan internet ngau perengka guna bukai baka bekal karan, air bersih ngau kuarters pengajar. Terus nampung isi berita, pengudah lama nganti penghujung ia peranak kampung Bintawa Hilir serta sidak ke dia bersemak, boleh ngasai ke servis klinik pengerai indai ngau anak nengah penembuk KKIK Kampung Bintawa Hilir lalu udah berengkah dibuka. Kena ke Menteri Ba Upis Menteri Besar Parlimen Ngau Undang-Undang, Dato' Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, klinik barunya berguna amat dikena ngemuntang ke raban indai, lebih lagi sidak ke dia bersemak berperesa pengerai bandur Kelantang. Yang madah bunyinya maya berjadi ke KKIK Kampung Bintawa Hilir kemari. Kok ia terubah digagak, projeknya berguna ke belanja 1 juta ringgit dan ditambah baru 50,000 ringgit dikendang agak palan pakian tukar ngau agu. Kelimpah harinya, ia minta KKIK-nya diangkatnya di klinik pengerai, ngambil boleh beri servis ngagai semua orang ukai semina ungkup indai ngau anak aja. Saya, walau bagaimanapun, apa saja keperluan daripada pihak KKM di peringkat negeri hendak mengupgradekan ini ataupun kemudahan-kemudahan lain, insyaAllah saya boleh membantu daripada peringkat saya di Putrajaya. Jadi dikenang ujung ke berita, sematan besi penaunya di palan aktiviti ngintai ungkup pengawal berikan marina, lalu oleh nempak palannya seruran ditapat ke bala temuai. Perkaranya dipansut ke Sapit Menteri Nembia, Lumbak Ngepemansang Dagang Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu maya berjadi ke Pekit Nginti Tanjung Datu, Tok Nan Open Sea Fishing Competition 2022 kena hari 5. Kena ke Datuk Gerald, gaya hari kemana diumbak kandang endur kebersih serta bisi perengka guna bakal jalan raya, jadi kebuah palanya nyamai digusung temuai. Pihak megah ko ia tebing tasik lundu engau sematan nyamin jereki kemana ungkup orang kerindu ngintik berikan bak tebing tasiaknya. Nya alai Datuk Gerald merangsang bala orang kerindu ngintik bak tasiaknya diberi penerang pasal conservation rampak menua dikena nentu ke pemanah rampak menua seruran meruan. Nangkan ke nya, Adun Tanjung Datu Azizul Annuar Adenan bejaku iya madah diri temegah meda pemujur ngatur pekit nya laban ukai semina mulai ke pengingat ngagai ex-Kepala Menteri Sarawak Niang Pehin Sri Adenan Satem tang mega ulih mantu nyungkak ekonomi ba endur nya. Kelimpah ari nya, iya mega ngarapka pekit nya ulih digaga nyadi aktiviti ninting taun ba pelilih mit Sematan. Urung 116 pemekit bisi masuk pekit nya ke berengkah Hari Lima nyentuk Hari Enam. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.